A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi samil 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil muslimina wal muslimat ikhwana wa bil ka'bati qiblah. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma dinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi baraka wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji dan pujian untuk Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan kepada kita akan nikmat-nikmat, yang masih lagi kita berkesempatan untuk terus bernafas di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, yang masih lagi Allah Subhanahu wa taala memberikan kita nikmat untuk makan dan nikmat untuk minum. Marilah muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, sama-sama untuk kita melahirkan, merafa'kan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi membangkitkan kita setelah kita mati pada waktu malam, kemudian Allah menghidupkan kita pada waktu pagi untuk kita bangun pada waktu pagi, yang masih lagi Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita untuk terus melangkahkan kaki kita kepada rumah Allah Subhanahu wa taala ini, yang masih lagi memberikan kita kesempatan untuk kita berjemaah, untuk kita bersama-sama berkuliah pada hari yang penuh barakah ini insya-Allah. Allahu akbar, subhanallah. Muslimin dan muslimat yang dihormati sekalian, segala salam dan selawat kepada junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah sama-sama untuk kita terus memperbanyakkan amalan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang beriman, marilah kita bersama-sama berselawat kepada junjungan besar baginda Habibullah, kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, apa kabar semua? Tuan Pengurusi Haji Taufik, tuan-tuan barisan kepimpinan muslimat, apa kabar?
Alhamdulillah, masih lagi semua okey, masih lagi semua Haji Taufik makin handsome ya. Alhamdulillah, sama je. Alhamdulillah ya, alhamdulillah. Muslimat makin semua okey, semua siap-siap belaka, alhamdulillah. Insya-Allah kan Allah memberikan kita kesempatan, memberikan kita syifa, penawar kepada kita insya-Allah supaya kita terus mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Hanya orang-orang yang memperingati Allah Subhanahu wa taala itu hati-hati mereka akan ditenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikala hari ini negara kita, dunia hari ini dilanda dengan satu wabak COVID-19 hari ini, kita bersama-sama mencegahnya dengan mengamalkan segala SOP-nya. Alhamdulillah. Di samping itu memperbanyakkan kita zikrullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang beriman, apabila diujikan kepada kamu tentang suatu perkara, Allah melimpahkan kepada kita hari ini ujian yang penuh, kita dengan penuh payahnya kita tanganinya bagi orang-orang yang beriman, muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala. Dan dua perkara ditimpakan ujian. Dua, pertama bisabri, kita hadapinya dengan itu bahasa Arab, dengan bersama-sama, sabar, bisabri, dengan sabar tuan-tuan. Hari ini kita belajar tentang sabar. Allah beri kita ujian kepada kita hari ini, kita sabar kan, kita sabar, kita hadapi dengan penuh ketenangan, dengan penuh kita patuhkan kepada segala arahan-arahannya, kita patuh kepada SOP dan sebagainya kan. Itu yang pertama. Jangan kita mudah melatah kan, jangan kita mudah terpengaruh dengan anasir-anasir di luar dan sebagainya. Yang kedua, orang beriman itu ditimpa musibah. Yang kedua, dengan solat, bisabri, dengan as-sabri, sabar, bisabri dan solat. Allahu Akbar. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, perbanyakkanlah solat sunat di samping solat yang wajibnya kan. Hari ini surau masjid telah dibuka, mari kita ramai-ramai kan, ikut SOP dan sebagainya kan, kita bersama-sama berjemaah memperkuatkan kembali kan kita punya ukhuwatul Islamiyah kita kan, yang mana mungkin sebelum ini kita tak berjumpa kan, dah 2 bulan 3 bulan kita tak jumpa kan. Hari ini Allah berikan kesempatan kepada kita untuk kita terus mengamalkan segala sunnah-sunnah, segala ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Marilah hari ini saya berpesan diri saya dan diri tuan-tuan semua, marilah kita sama-sama menegakkan kembali syiar Islam, sama-sama kita mematuhi segala syariatul Islamiyah, sama-sama kita sabar, kita solat kan. Kalau tak boleh solat kat masjid, dekat rumah, dekat masjid surau, dekat rumah kita solat berjemaah kan. Kita solat berjemaah, si suami yang jadi imam, jangan bagi isteri imam, itu salah tu kan. Jangan bagi anak-anak menjadi imam kan, latih anak-anak mengaji dan sebagainya. Kesempatan ini Allah berikan kita masa hari ini yang banyak untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kan. Untuk apa Allah beri kita ujian ni? Kenapa? Sebab Allah sayang kita tuan-tuan. Sebab ujian ni satu rahmah sebenarnya kan. Sebab Allah sayang kepada kita, Allah bagi kita ujian kan. Sebab cikgu kalau nak bagi sesuatu ujian pada anak muridnya, sebab nak tengok prestasi dia. Macam itulah Allah Subhanahu wa taala nak tengok tahap keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah dengan ujian ni kau berdua bertambah beriman kepada aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, atau yang kedua, wa na'udzubillah, bertambah kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita semua digolongkan di kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang beriman itu dia akan berkata, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daripada Allah semua ni datang tuan-tuan, dan kepada Allah jugalah Allah akan kembalikan semuanya insya-Allah. Satu hari nanti yakin dan percayalah bahawasanya dunia ini akan kembali aman, akan kembali seperti biasa insya-Allah. Allah akan tarik balik semua bala, penyakit, wabak, penyakit dan sebagainya di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, dengan berkat, dengan asbab kita mengamalkan segala ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu
'alal ithmi wal 'udwan. Kita tolong menolong kita tuan-tuan dalam perkara birri, perkara kebaikan, perkara kebajikan, perkara yang baik-baik, dan takwa, yang menyeru kepada takwa. Dan yang kedua pesanan Allah Subhanahu wa taala, yang kedua jangan tuan-tuan, wala ta'awanu, dan jangan kita tolong menolong, jangan kita tolong menolong ala, di atas perkara ithmi wal udwan, perkara yang keji, perkara yang mungkar, perkara yang maksiat, perkara yang bermusuh-musuhan sesama kita. Allahu akbar. Hari ini insya-Allah muslimin dan muslimat, sekadar introduction hari ini, insya-Allah sama-sama kita menyambung kuliah pengajian kita di dalam fil kitab terjemahan bagi hati, penawar bagi hati tuan-tuan. Hati ini tuan-tuan, Allahu akbar. Nabi SAW bersabda satu hadis, dalam jasad manusia itu ada satu daging, yang mana daging itu apabila baik jasada kullu, maka baiklah semua jasad-jasad dia. Kalau daging itu teruk, buruk, mungkar, jahat, maka fasada jasada kullu, fasada rusaklah jasad dia kullu, seluruhnya. Allahu akbar. Ketahuilah bahawasanya kalian, apakah yang dimasukkan dengan daging itu, itulah seketul hati manusia dalam hati kita. Allahu akbar. Muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala. Jadi kita akan membahaskan insya-Allah, kita akan buat sedikit ulang kaji, murajaah. Kita telah membahaskan kitab ini bermula dengan 7 anggota tuan-tuan, dengan tangannya, kedua tangannya, kedua kaki dia, hati dia, mulut, lisan, mulut dia, lidah dia, mata dia, telinga dia, kan? Dan kemaluan dia. Allahu akbar. Semua ni nikmat yang harus kita jaga. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Tuan-tuan, jangan kita kira nikmat Allah Subhanahu wa taala, pasti tak akan terkira oleh kita. Cukuplah Allah memberikan perumpamaan kepada kita ni tuan-tuan, daripada subuh tadi kita ambil nyawa kita, hisap oksigen kita, tarik oksigen ni, sampai ke maghrib ni, berapa ribu, berapa juta kali kita dah ambil oksigen Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah kalian masih lagi bersyukur kepada Allah? Tidakkah kita masa kita tak bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala? Cubalah Allah kira satu kali hirup udara Allah 1 sen cukup. Berapa ribu kali yang berapa ribu sampai tengah malam karam, contohlah 1 juta kali. Ada 100,000 ringgit kita kena bayar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah tak minta tu semua. Yang Allah minta apa? Amalan-amalan kebaikan kita yang akan kita bawa ni di atas dunia ini, yang ada malaikat raqib dan malaikat atid ni yang sedang menulis amalan kebaikan kita dan amalan kejahatan kita. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Surah Az-Zalzalah. Kan? Setiap amal perbuatan kita tu tuan-tuan, baik sebesar biji zarah sekalipun yang jahat, Allah tetap akan kira. Ini kan lagi yang baik-baik. Allahu akbar. Akan pasti diberikan ganjaran dan balasan pada orang yang buat amalan kebaikan dan orang yang membuat amalan kejahatan. Allahu akbar. Na'udzubillah. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala, kita telah sampai pada tajuk yang saya pun dah lupa. Maklumlah, dah lama tinggal ni kan. Tak silap saya dalam bab perut. Farash kan, dalam muka surat yang ke-44 45, betul? Dah masuk belum ya? Okey. Saya ada tanda ni, maknanya betul ni. So maknanya muka surat yang ke-43. Allahu akbar. Insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Fasal yang kelima tentang kemaluan kita. Allahu akbar. Kan, kemaluan ni tuan-tuan, bila kita sebut ni farash lah, kemaluan lah kan. Kita belajar ilmu fiqh, kita belajar ilmu tasawuf dan sebagainya kan, kita wajib menjaga kemaluan kita kan. Ada saya ada terbaca satu surah Al-Mu'minun, kalau tuan-tuan buka kan, apa ayat dia? Qad aflahal mu'minun allazina fi salatihim khashi'un wallazina li furujihim hafizun.
Orang-orang mukmin itu tuan-tuan, yang mana ada ciri-ciri dia. Di antara ciri-ciri orang mukmin itu tuan-tuan, menjaga kemaluan, menjaga maruah di Allahu Akbar. Jadi muslimin dan muslimat, ketahuilah olehmu bahawasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan engkau akan faraj kemaluan kerana kegunaan yang bangsa akhirat, iaitu mengadakan anak dengan dia. Ialah muslimin dan muslimat, sebagai seorang mukmin, orang Islam, sunnah dia kita ni berkahwin kan, bernikah kan. Bernikah tu maksud dengan cara halal kan, bukan dengan cara haram kan tuan-tuan. Jadi kita jauhkan kan, kita jauhkan amalan-amalan yang boleh membawakan ke diri kita kepada lembah kemaksiatan, ke lembah penzinaan dan sebagainya kan. Hari ini kita dikejutkan dengan banyak kes sangat kan, kes anak luar nikah kan, dia buang anak. Allahu Akbar. Dah tahu dapat anak, janganlah buang pula. Dah dua dosa besar dia dapat. Dah anak tu luar nikah, tak apalah nak buat macam mana, dah takdir macam tu kan, tapi kau buang, kenapa? Allahu Akbar. Bagilah pada orang yang nak kan. Macam saya ni, bagilah saya. Contohlah kan, bagilah orang-orang yang tak ada anak ni tuan-tuan. Allahu Akbar. Setiap hari berdoa, setiap hari sujud, setiap hari mohon zuriat daripada Allah Subhanahu wa taala, dibandingkan orang-orang yang buat maksiat itu mudah saja Allah memberikan kepada mereka. Inilah muslimin dan muslimat, Allah Subhanahu wa taala ingin menguji kepada hamba-hamba dia kan, dengan cara kebaikan dan cara kejahatan. Kalau kita buat cara baik tuan-tuan kan, kita ikut syarak kan, ikut syariatul Islamiyah kan, bernikahlah kan, itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Ada orang dia nikah seorang, alhamdulillah. Ada orang ada mampu dia nikah dua, apa salahnya? Marah kaum muslimat kan. Kalau yang nikah tiga, oi subhanallah, masya-Allah. Yang nikah empat, Allahu Akbar. Kan takut kita kan. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Jadi bangsa akhirat ini dengan menggunakan kemaluan dia untuk mengadakan anak dengan cara halal, bukan dengan cara yang haram, yang dilarang oleh agama Allah Subhanahu wa taala, yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita nak dapat anak, nak bernikah, nak melakukan hubungan yang halal, kita bernikah kan, dengan cara bernikah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umami yaumal qiyamah. Hadis Nabi kata apa? Berkahwinlah oleh kamu, tanakahu, berkahwin. Kan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tak dapat jodoh lagi, doa-doa dapat jodoh insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Janganlah budak-budak 15 16 kau doa dapat jodoh. Umur tu kata besarlah sikit sunnah Nabi-nya kan. Janganlah kata 1 2 dah gata-gata nak buat anak orang. Kan gatal-gatal, tahu gatal tu bahasa Perak. Orang Perak tahulah orang gatal kan. Janganlah umur sekolah rendah dah berzina. Ini banyak kan kes tuan-tuan kan. Umur sekolah rendah dah mengandung kan, dah mengandung anak dan sebagainya. Inilah muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Nabi kata apa? Tanakahu, nikahlah kamu, berkahwinlah kamu kan. Sebab apa? Sebab aku berbangga dengan umatku yang ramai pada hari kiamat, yaumul qiyamah kan, bahawa aku bermegah-megah dengan kamu segala umat pada hari kiamat nanti. Allahu Akbar kan. Bila kita berkahwin ni tuan-tuan kan, kita akan dapat anak insya-Allah kan, kita dapat mengembangkan zuriat kan, umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dapat menyambung akan legasi kekeluargaan kita kan. Nabi kata apa tuan-tuan? Bila matinya seorang anak Adam itu, maka terputuslah semua amalan illa thalatha, kecuali 3 perkara, iaitu yang pertama doa anak-anak yang soleh dan soleha tuan-tuan kan. Hari ini muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala, hari ini anak-anak kita, saya berpesan untuk diri saya, diri anak-anak murid saya dan diri muslimin dan muslimat para jemaah rahimakumullahu taala, didik anak kita dengan cara Islam kan. Ajarkan doa-doa. Sebab apa?
untuk kebahagiaan kita di alam kubur nanti, tuan-tuan. Hari ini kadang-kadang kita terlampau memanjakan anak kita sehingga kita lupakan tuntutan Nabi SAW. Kita terlupa tuntutan syariatul Islamiyah yang mana diajarkan kepada anak-anak kita seawal umur 7 tahun dah ajar solat. Kan Nabi ajarkan kepada umat dia, kan, bawa anak kita pergi, yang boleh, kalau boleh masuk surau dan masjid, kan, ajak solat berjemaah. Kalau tak boleh, ajar dekat rumah, kan, ajar anak kita baca Al-Quran, kan. Hari ini kadang-kadang saya selalu pesan, kan, pada anak-anak murid jemaah saya, kan, ada yang tua ada yang muda, tak kisah. Selagi mana nyawa kita dikandung badan kita, selagi mana nyawa kita Allah Subhanahu Wa Taala berikan masa lagi hidup dalam diri kita, ketika itulah, kan, kita perlu meneruskan kehidupan kita, kan. Selagi mana nyawa kita masa lagi Allah pinjamkan pada kita hari ini sampai nyawa diangkat balik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, belajarlah Al-Quran. Belajarlah kitab. Belajar hari ini, alhamdulillah, ramai datang, alhamdulillah, belajar ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini majlis di antara minal miradhatil jannah, sebahagian pertama-tama syurga Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana malaikat mengembangkan sayap-sayap dia untuk mendoakan para hadirin dan hadirat yang dihormati sekali. Allahu Akbar, kan. Sebab itu muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala, ajarkan kepada anak kita baca Al-Quran. Kalau kita tak pandai baca sekalipun tak apa, pergi kelas Al-Quran, kan, pergi kelas Al-Quran. Jangan malu, Ustaz, saya umur dah 60 dah 70, kenapa saya tak pandai baca Quran? So jadi apa masalah dia? Tak ada masalah. Yang jadi masalahnya orang tak nak belajar Al-Quran, kan. Kadang-kadang kita melihat kepada situasi, senario hari ini, kan, orang-orang kita membandingkan orang-orang barat dengan kita, kan. Lagu kau boleh hafal, TikTok kau boleh buat. Ini anak-anak kita ini, kan. TikTok kau boleh buat, kan. Virus virus ini, tapi suruh baca Quran, cuba buat TikTok Quran. Allahu Akbar, kan. Kita buat video Quran dan sebagainya, kan begitu lebih bagus untuk anak-anak kita. Hari ini muslimin dan muslimat rahimakumullah taala, kalau nanti suatu hari, tuan-tuan, kita mati, kita pasti akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan mati, kan. Kita akan mati. Siapa yang doakan kita nanti, tuan-tuan? Nak harapkan jiran-jiran, nak harapkan saudara mara, mereka pun ada keluarga. Harap siapa lagi kalau bukan anak-anak kita? Siapa lagi kalau bukan suami kita? Siapa lagi kalau bukan isteri kita yang mampu mendoakan kita di alam kubur nanti? Anak-anak diajar hari ini, kan, banyakkan berdoa untuk ibu bapa, kan. Dalam solat, dalam sujud terakhir, doakan ibu bapa kita, Rabbi ghfirli, ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah, dosa kedua ibu bapaku ya Allah, warhamni, rahmatilah mereka ya Allah, Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, dan jagalah mereka ya Allah, peliharalah kedua orang tuaku ya Allah sebagaimana rabbayani shaghira. Shaghir ni kecil, sewaktu mereka, seolah masa mereka jaga aku waktu kecil lagi ya Allah, kan. Ibu dan ayah kita, yang ni ramai ada anak-anak sini, kan, waktu dulu ayah kita dulu jaga kita dengan penuh kasih sayang, sanggup bangun malam, sanggup bangkit waktu malam 2-3 pagi buat susu untuk kita. Yang si maknya, si isterinya, kan, jaga sampai berlebam biji mata, jaga anak-anak. Tapi hari ini apa? Mak bunuh anak. Hari ini kes mak bunuh bapa. Anak mak bunuh bapa pula, kan. Anak bunuh mak, anak bunuh bapa. Allahu Akbar, kan. Inilah senario semasa ini muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala. Sebab apa? Didikan agama. Kenapa anak-anak kita mampu main game satu hari 10 jam 20 jam main game Mobile Legend, bang bing bang, apa saya tak tahu lah, kan. Ada nama nickname dia. Nama nickname dia Hak lah, kan, Uncle lah, kan, Lynch lah, apa sebagainya, kan. Ada nama samaran untuk dia. Kenapa tak diajar ilmu agama kepada mereka? Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala. Jadi terapkan pada anak-anak kita ni, zuriat kita ni, tuan-tuan. Zuriat hasil perhubungan kita dengan isteri kita, dengan suami kita. Inilah yang dihasilkan anak, dapatlah zuriat keturunan kita yang akan menjamin masa depan kita di alam kubur nanti, tuan-tuan.
Kan? Sebab itu ajarkan kepada anak-anak kita doa ibu bapa. Banyak, selalu satu hari 5 kali doakan untuk ibu bapa kita. Semoga dengan asbab kita baca doa untuk ibu bapa kita itu, Allah ampunkan dosa kedua ibu bapa kita ni tuan-tuan. Kan? Anak-anak kita habis solat tu doa untuk ibu bapa. Kan? Yang pertama yang tak akan putus lama-lamanya. Pertama, amalan doa anak yang soleh dan soleh. Ini zuriat kita, keturunan kita ni, yang pasti akan doa untuk kita, bukan orang lain. Kan? Mungkin orang lain doa untuk kita, buat majlis tahlil, doa selamat, kesyukuran ke tahlil yasin, kenduri arwah ke apa, time tu dia ingat kita. Kan? Time hari lain, takkan setahun sekali je kita nak buat kenduri arwah, kan? Untuk doakan mak dan ayah kita. Kalau bukan anak-anak kita, penyambung warisan keluarga kita. Allahu Akbar. Ya, pertama doa anak-anak yang soleh dan soleh kepada kedua orang tua dia. Yang kedua, sedekahun jariyatun, sedekah jariyah. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Dalam Al-Quran ada satu ayat Quran paling panjang, kan? Surah apa tu? Suratul Al-Baqarah. Tentang satu buku surat tu 15 baris tu, satu ayat je. Allah, 5 baris satu ayat tentang hutang piutang, tentang wasiat dan sebagainya. Hari ini masyarakat kita sibuk dikejarkan dengan urusan keduniaan, kan? Harta yang banyak dan sebagainya, kan? Tapi ingatkah tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala tentang kisah Qarun, tentang kisah Raja Fir'aun, yang mana Allah menenggelamkan dia, bumi jasad tidak menerima jasad kematian mereka disebabkan harta yang banyak, sampai dia anggap diri dia Tuhan selain daripada Allah. Subhanallah wa na'udzubillah. Ya, sebab harta ini satu ujian kepada kita ni tuan-tuan. Al-malun, harta satu ujian kepada kita. Keingat tak kisah Sayyidina Uthman bin Affan tuan-tuan, sahabat Nabi yang kaya-kaya, kan? Yang kaya sangat. Ketika itu dia paling bangsawan, hartawan, dermawan. Sampaikan dia wafat, meninggal dunia, ketika itu diriwayatkan harta dia hampir beratus ribu dirham lagi, dinar lagi, kan? Dan dia di antara menjadi sahabat Nabi SAW yang lewat masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala sebab harta, kan? Seorang sahabat, seorang khulafa ar-rasyidin ba'da Nabi SAW. Pertama Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kedua Sayyidina Umar bin Khattab. Yang ketiga Sayyidina Uthman bin Affan. Dihitung, akan diaudit hartanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan hartanya yang banyak, dia jadi lewat masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala di kalangan sahabat. Nah, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Uthman ni di antara yang lewat akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala sebab harta yang banyak. Allah hitung satu persatu. Ini kan lagi kita ni tuan-tuan, Allahu Akbar, sanggup bergaduh sebab harta, sanggup berbunuh-bunuh anak, isteri, suami, isteri, semua bergaduh sebabkan harta. Peninggalan arwah yang tak seberapa pun, kan? Sebidang tanah, rumah, satu banglo, satu kereta, bergaduh habis sampai berpecah belah dan sebagainya, kan? Allah, ini yang kita tak nak berlaku di kalangan umat Islam kita hari ini. Allahu Akbar. Sebab itu muslimin dan muslimat, Allah kata apa? Wa anfiqu fi sabilillah, dan belanjakanlah kamu harta kamu di jalan-jalan Allah Subhanahu wa taala. Harta inilah yang akan menjadi pembantu, penolong kita di alam kubur nanti tuan-tuan. Kan? Dengan harta yang banyak inilah, kalau kita belanjakan dengan jalan yang betul, akan menjadi pembantu, penolong kepada kita di alam kubur nanti, yang akan memberatkan timbangan al-mizan ketika kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di alam mahsyar nanti. Allahu Akbar. Sebab tu Nabi SAW telah bersabda dalam satu hadis, diriwayatkan Nabi kata apa? Ma naqasu malun 'abdin min sadaqah. Tidak akan berkurang sedikit harta orang-orang yang banyak bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini kita pergi sembahyang Jumaat tuan-tuan,
Kan? Sedekahlah kat masjid, kat surau ini yang kalau ada pembinaan ke apa kan, sedekah ke untuk rumah Allah Subhanahu wa taala kan, untuk saham kita di alam kubur nanti, untuk saham kita untuk memberatkan timbangan amalan kita di alam mahsyar nanti. Inilah sedekahun jariyah yang kita buat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Dan yang ketiga, ilmu yang bermanfaat. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, alhamdulillah hari ini ramai datang kan nak menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kan? Ilmu ini yang tidak akan terputus selama-lamanya kalau kita sebar-sebarkan. Sebab itu muslimin dan muslimat, saya lagi suka kalau ramai anak muda, orang dewasa, orang-orang yang otai dan sebagainya datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala sebab untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kan ada masa main game kan kat rumah, kenapa tidak ada masa untuk Allah Subhanahu wa taala? Kan? Kalau kita banyak masa untuk urusan keduniaan, kenapa 1 jam tak ada masa untuk Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah ada masa 24 jam sampai ila yaumil kiamah bersama dengan kita. Allahu akbar. Inilah muslimin dan muslimat, saya berpesan diri saya dan diri tuan-tuan, kita sama-sama kita jaga Allah, kita ingat Allah, Allah akan jaga kita insya-Allah. Sabda Nabi SAW. Ini yang saya bahaskan hadis tadi. Iza mata ibnu Adam in qata'a amalu illa min thalathin. Sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salih yad'u lah. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini hadis yang saya bacakan sebentar tadi tuan-tuan. Matinya anak Adam itu nescaya putuslah amalan-amalannya melainkan 3 perkara. Pertama, waqaf, infak jariyatun, sadaqatun jariyah. Yang kedua, ilmu yang diambil manfaat dengan dia. Dan yang ketiga, anak yang soleh yang mendoakan bagi kedua orang tuanya. Allahu akbar. Berkata Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala, ditulis baginya seumpama segala amal-amal yang baik yang mengerjakan dia oleh anak dia, tiada segala amalnya yang jahat-jahat. Allahu akbar. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, anak-anak kita ni adalah pewaris kita. Anak-anak kita ni permata untuk ibu dan ayah dia. Kan? Kalau kita minta maaf tuan-tuan, kalau anak kita jahat, dia tak marah anak kita. Kan? Dia cakap apa? Kau ni anak siapa? Malu mak ayah kita. Mak ayah yang kena. Kan? Oh, anak si Leman. Oh, anak si Leman di ujung tu. Anak si Bakau tu. Ya Allah, malu pakcik Bakau kita. Kan? Malu pakcik Leman kita. Sebab apa? Anaknya nakal. Kalau kat kampung, kau ni anak siapa? Kau ni tak ajar. Allah wa na'uzubillah. Malu kita sebagai ibu dan ayah kepada anak-anak kita. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, marilah didik anak-anak kita seawal usia dia 7 tahun, ajarnya solat berjemaah. Kalau dia dah sampai 9 tahun, 10 tahun tak pandai solat rotan je, Nabi kata kan. Tapi hari ni kadang-kadang kata rotan anak kita kan, anak kita mengajuk kan, anak kita emosi, kunci pintu dalam bilik kan. Allahu akbar. Pandai-pandailah tuan-tuan. Acuan dia tuan-tuan. Acukanlah secara elok-elok. Kan? Hadis Nabi kata apa dalam satu hadis? Anak-anak ni tuan-tuan seperti kain putih. Maka ibu bapalah mencorakkannya sama ada menjadi Majusi atau Nasrani atau Yahudi. Allahu akbar. Tak mahu tuan-tuan, minggu ni minum ais banyak. Minum air Bandung, sirap Bandung, cincau Bandung, semuanya Bandung, sekak sakit. Kan? Maklumlah terkejut, dah 2 bulan tak kuliah. Ini maraton dah 3 hari. Kuliah kat madrasah, kuliah kat surau masjid. 1 hari 3 kuliah. Tu yang suara jadi pitching lain sikit. Kan? Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala, kan? Kita sebagai ibu bapa yang mencorakkan anak-anak kita. Kita ibu bapa yang mencorakkan anak-anak kita. Kalau kita bandingkan tuan-tuan, anak kita dihantar ke sekolah daripada 7 pagi, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 6 jam dah balik. Kan? Dia balik rumah kata pergi tuition 2 jam, 8 jam je.
Selebihnya dekat mana? Dekat rumah. 3, 4, 5, 3 petang, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hampir 3/4 hidup anak-anak kita bermula daripada rumah kita. Allahu Akbar. Ya, jadi proses pendidikan kanak-kanak itu bermula dekat rumah dengan ibu dan ayah kita. Kalau kita tidak pandai memainkan peranan yang penting untuk anak-anak kita, Allahu Akbar, kita takut-takut anak kita menjadi fitnah kepada kita. Kita takut-takut anak-anak kita menjadi ujian yang paling besar kepada kita nanti. Kita takut-takut Allah wa na'udzubillah, Allah mempersoalkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku dah bagi engkau anak, apa yang kau buat pada anak engkau? Allahu Akbar. Ya, jadi sebagai anak-anak pula kena taat kepada perintah ibu dan ayah kita. Sami'na wa ata'na, patuhilah, taat kepada perintah ibu dan ayah kita. Jangan wala taqul lahuma uffin wala tanharuma wa kullu ma syai'in karim. Suratul Luqman, tuan-tuan. Boleh buka suratul Luqman. Kan bagaimana Luqman ajar kepada Luqmanul Hakim, mengajarkan kepada anak dia, jangan sesekali kamu berkata uff kepada ibu dan ayah kamu. Kan? Ni tidak kita. Mana pergi? Aduh mak ni sibuk lah. Oh nak main game. Aduh. Once dia cakap mak ni, derhaka anak itu. Allahu Akbar. Tapi hari ini kita nampak benda ni biasa. Kita telah menjaga anak kita. Itu yang masalah sosial hari ini, orang Islam terutamanya meningkat ratingnya. Allahu Akbar. Dengan masalah sosial, dengan masalah yang buruk dan sebagainya. Malu bangsa lain tengok pada anak-anak umat Islam hari ini. Allahu Akbar. Wa na'udzubillahi min zalik. Sampaikan Nabi Allah kata apa? Jangan sesekali kamu tinggi sedikit suara kamu dengan ibu dan ayah kamu. Itu dikira derhaka di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ingat tak kisah Uwais Al-Qarni, tuan-tuan? Kan, dekat dunia namanya tak terkenal, tapi bila matinya seorang sahabat, dia hidup ketika Nabi masih hidup, dan Nabi setelah kewafatannya Nabi, dia masih lagi hidup. Uwais Al-Qarni ini kan, seorang anak yang menjinjing ibunya daripada kota Yaman ke kota Mekah, menjinjing ibunya di bahunya. Itu seorang anak yang taat kepada ibunya yang sakit. Uwais Al-Qarni sampai Nabi kata apa? Kalau engkau nak doa engkau dimakbulkan oleh Allah, engkau minta dengan Uwais Al-Qarni. Allah suruh Uwais doakan untuk kamu. Dia ada penyakit kan, Uwais Al-Qarni kan? Bila sampai kota Mekah dia doa, maka hilanglah penyakit sopak, penyakit kulit dia. Allahu Akbar. Dengan sebab dia menjaga ibu. Allahu Akbar. Kan? Sanggup jinjing tu. Jinjing ni apa jinjing? Dia letak mak dekat belakang bahu, kat bahu ni. Oh macam orang Melaka ocin. Ocin. Ocangan tu. Allahu Akbar. Tapi hari ni berapa ramai antara kita, kalau kita tanya anak kita, boleh tak engkau ocang mak sampai ke Tesco? Sampai ke Jaya Disco, daripada Taman Aikrohat sampai ke Ion Aikro. Allahu Akbar. Tak nak mak ni malu orang hampir kotor. Allahu Akbar. Ini anak-anak zaman sekarang, tuan-tuan. Ya, tapi Uwais Al-Qarni namanya tak popular dekat dunia, tapi berjuta malaikat menanti akan jasad Uwais Al-Qarni di langit Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun disebut-sebut oleh para malaikat di arasy Allah Subhanahu wa ta'ala sebab berbakti kepada ibu dia yang sakit. Allahu Akbar. Sehingga kan datang seorang sahabat, sewaktu dia ingin pergi berjumpa Nabi SAW, sampainya ke kota Madinah ketika itu, Uwais Al-Qarni pergi ke rumah baginda Nabi SAW. Diriwayatkan kisah dia ketuk pintu rumah Rasulullah. Ya Rasulullah, tak ada. Keluar isteri Nabi SAW. Rasulullah tidak ada. Rasulullah pergi berperang. Maka tunggu 2-3 hari tak balik. Tak apalah, aku ada ibu aku yang sedang sakit. Aku tak jumpa Rasulullah pun tak apalah. Janji ibu aku telah berjanji untuk kembali kepada ibu aku. Allahu Akbar. Sanggup dia kembali, tak balik jumpa Rasulullah, dia kembali. Tak apalah, Nabi tak ada, tak apalah, aku pergi balik sebab ibu aku sedang sakit dekat rumah. Allah, ini iman para sahabat Nabi SAW. Ya, sanggup mementingkan ibu dia.
kan? Jadi muslimin dan muslimat, saya berpesan diri saya yang banyak dosa ini dan jadi tuan-tuan semua, Allahu Akbar, berbaktilah selagi mana mereka masih hidup. Janganlah kita menyesal sewaktu ibu kita, ayah kita telah menjadi jenazah nanti. Allahu Akbar. Anak-anak kita ini, didik anak-anak jadi imam solat jenazah untuk ibu dan ayah kita, kan? Hari ini kan jadi imam. Oh, kalau kat sekolah, bukan main, ketua pengawas, ketua lumba haram, naik motor lumba, kan? Wah, tapi kau lah gangster kat sekolah, kau lah gangster dekat taman air kerohat utama ni, kan? Tapi jadi imam kau takut. Wah, ayah kau imam, patut lebih afdalnya ahli keluarga jadi imam, kan? So jadi imam. Jangan angkat takbir macam mana, belajarlah daripada sekarang, kan? Baca doanya bagaimana, kan? Tengok muka ayah kita buat kali terakhir untuk selama-lamanya, kan? Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala. Ya, ini pesan Nabi SAW. Demikian lagi menjadikan Allah Subhanahu wa taala kepada engkau akan kemaluan kerana kegunaan dunia untuk bersedap-sedap dengan jima dan bersuka-suka dengan sekalian anak yang dapat dengan hasil jima itu, yang bermula mereka itu sebesar-besar segala perhiasan dunia. Firman Allah, ini yang katakan tadi, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya, bermula harta, benda dan sekalian anak itu perhiasan hidup di atas muka bumi Allah. Suratul Kahfi ayat ke-46. Muslimin dan muslimat rahimakumullah taala. Jadi ingatlah, kesimpulan dia yang pertama berkaitan dengan soal fasal yang membicarakan soal kemaluan faraj ini. Orang beriman itu yang pertama menjaga kemaluan mereka, menjaga maruah mereka, tidak sewenang-wenangnya dicabuli maruah mereka. Yang kedua, ingat muslimin dan muslimat, hadis Nabi SAW, amalan yang tidak akan terputus buat selama-lamanya 3 amalan. Yang pertama doa, anak yang soleh dan solehah kepada kedua orang tuanya. Yang kedua sedekahun jariyatun, sedekah jariah yang kita gunakan di jalan Allah Subhanahu wa taala, bantu jiran yang susah, bantu anak-anak yatim, bantu nak buat surau, nak buat masjid, bantu rumah anak-anak yatim, madrasah dan sebagainya, bantu di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebab harta inilah yang akan menjadi pemberat amalan kebaikan kita di alam mahsyar nanti. Allahu Akbar. Dan yang ketiga, ilmu yang bermanfaat. Marilah tuan-tuan, ada masa, ada kuliah datang, tak sampai tengok dah pukul 8.40 dah habis kuliah. Lepas ni kita solat isyak, kemudian kita balik, kan sekejap je masa berlalu hari ni, kan? Jadi gunakanlah masa, kan? Masa hari ni, masa lapangmu sebelum masa sempitmu. Allahu Akbar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah min wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yustajabu la. Jazallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr wa ila liqa wa ma'as salamah wa billahi taufiq wa hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.